Hola chicos, ¿cómo están? Hoy les traigo un nuevo video para el canal. Bueno, hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Bueno, vamos a necesitar un plato, algo para revolver, una cuchara, esto es para poner el slime. La cuchara, yo voy a utilizar 2 plasticolas, y marcadores, tirones, lo que quieran. Bueno, yo voy a utilizar el color violeta. Bueno, vamos a empezar poniendo toda la plasticola. Voy a poner los 2 frasquitos y me queda un slime medio grande. Como ven, ahí va cayendo la plasticola. Encima de la plasticola, que a veces no cae todo. Cae medio poquito cae. Ahí está mi perrito. Tiene que caer todo. Bueno, ya está. Ahora ya a abrir esta otra plasticola. Va a quedar grande el slime. Y eso es lo que me gusta. Denle like si les gusta el slime. Ay, no creí. Es que sigue teniendo mucho adentro. Bueno, ya está. ¡Ay, no! Bueno, no importa, lo voy a sacar así con la cucharita. Ahí. Bueno, ya estamos. Ya está. Espérenme que voy a buscar una cuchara. Bueno chicos, traje una servilleta para limpiar esto. Bueno, ya está, ya. Como que tiene más adentro, pero no pude sacar todo. Y está mi perrito, me está mirando. Creo que piensa que tengo comida o algo. Espérenme que voy a buscar algo. Bueno chicos, traje la espuma de afeitar. Mi perrito me estaba siguiendo. La espuma de afeitar es Guillet. Bueno, no estoy haciendo comida, nene. Y bueno, le voy a echar esto, la espuma. ¡Ay! Ups. Este es opcional, el color también es opcional. Ahí ya está. Voy a echar un poquito más para que quede muy fluffy. Ahí está. Este slime que voy a hacer va a ser fluffy. Y lo voy a mezclar. Ay. Un día lo hice con el dedo y se sentía re lindo. Lo hice con el dedo. Bueno, ahora le voy a echar el color. Y ya. Le puse gotitas. Lo voy a mezclar. Me está quedando un lila pastel. Muy pastel me está quedando. Yo le voy a echar más para que quede. Quedó muy pastel. Le voy a echar un chorro más. Me voy a limpiar. Bueno chicos, ya está. Me quedó un lila. Se ve un poquito blanco por la cámara, pero me quedó un lila súper bonito. Bueno, ya.
Ustedes pueden utilizar colorante alimenticio, témpera, pero yo usé fibra. Y bueno, me quedó re lindo, re grande. Ahora le voy a poner acá en la tapita un poquito de aceite. Le tienen que echar poco a poco porque ayuda que se pase, y esto es muy fuerte. Ustedes pueden utilizar el activador que quieran. Pueden utilizar líquido de mentilla, bórax, Ariel, lo que quieran. Estoy utilizando ACE, como ya les dije a continuación. Le voy a echar un poco más porque le voy a echar este poquito que queda y lo voy a tapar acá. Voy a agarrar esto para secarme. Para secar. Ahí está, lo voy a dejar acá. ¡Ay, mi mano! Cansa esto. Cansa mucho. Y lo van a mezclar hasta que se despegue del borde. Bueno, chicos, después de mezclarlo un ratito, ya está listo. Quedó súper lindo. Yo le puse un poquito más de espuma para que no quede tan ¿cómo se dice? Tan pegajoso. Y me funcionó. Voy a sacar los anillos porque quedó re lindo. Ahora voy a agarrar esto de acá. Me quedó un lila pastel, súper lindo. A ver, vamos a quitar el plato. ¿Listo? A ver, vamos a ponerlo acá. Lo voy a estirar así. Vamos a hacerlo 1, 2 y... No, a mí no me sale. A ver, lo voy a estirar mejor. Uy, ahí ya se rompió, vale. A ver, 1, 2 y... No me sale. Miren, hace ruiditos. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video. Denle like, suscríbanse al canal y dejen comentarios, por favor. Y en los comentarios díganme qué otro tipo de video quieren que haga. Y si llegamos a los 10 likes, voy a hacer más videos haciendo slime crunchy y todo eso. ¡Chao!